posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa wailesi yakanema ya Times. Takhalani pompo ndipo tamvetserani ndi kuonera mwachidwi. Nkhani mwa tsatanetsatane pano pakanema wa TTV ndipo madzulo ano muli ndine Benedetta Chiwandamia, koma poyamba nayi mitu yake. Ziwawa pandale ati zikupitirira pamene kwangotsala miyezi 5 kuti dziko la Malawi lipite ku chisankho. Nduna ya zokopa alendo Avera Kantukule yati alendo 1.1 miliyoni ochokera m'mayiko akunja akumafika mdziko muno pa chaka. Ndipo mu nkhani zina boma la Malawi lasaina mgwirizano wa ngongole ya pafupifupi $30 million zomangira msewu wa Mangochi Makanjira. Imeneyo inali mitu ya nkhani zathu tili ndizi komanso zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, ziwawa pandale ati zikupitirirabe pamene kwatsala miyezi 5 kuti chisankho chichitike mdziko muno. Pa chisankhocho mwezi wa Septemba Amalawi adzasankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala. Zipolowezi zakhala zikuchitika mu zisankho zina zachipulula zimene zipani za Malawi Congress MCP komanso Democratic Progressive DPP zakhala zikuchititsa. Brenda Kayo wadza ndi ripoti. Zipani za MCP ngakhalenso DPP azidzudzula kuti zikuchita ziwawa pomwe zikuchititsa zisankho zachipulula mdziko muno kamba kuti akufuna kuteteza maudindo awo. Mwachitsanzo pomwe anthu osadziwika bwino anabwera kuzasokoneza zisankho zachipulula zomwe zimachitika lachitatu boma la Lilongwe pakati pa bomali, pomwe anthu analanda zotsatira za imwe amaoneka kuti akutsogola pa zisankho a Helbert Ntoso. A Julius Koloko ndi omwe amayang'anira zotsatira za Ntoso ndipo akufotokoza. Pamene popo anangofika kuti izi mzachipani apolisi zikukhudzana. Apolisi amene amateteza anthu owerengera zisankho ndi kayendetsedwe ka zisankho anapereka mpata kwa anthu awawa mabounce awo. Anthu aja anangopeza pamene pachafika ine ndimanyamula nawo ma ballot papers, ndipo kuwerengera kunasokonekera sitinawerenge nangowataya pansi ndikumathawa. Apwanya ma ballot boxes alanda mapepala amene ndanyamula inaja awera nawo galimoto yawo apita. Apolisi were there. Apolisi sanachitepo china chilichonse. Oyankhulira chipani cha MCP a Jessica Bwira ati ziwawa sizilephera zipani zikamachititsa zisankho, koma iwo ati chipani cha MCP chiyesetsa kuti zisankho zomwe zatsalazi zikhale zabata. Kumakhala mavuto apo ndi apo makamaka chipani choti chili boma, chipani chonona ngati chimenechi, chipani chimene chabweretsa misewu, chimene chatukula dziko lino, chikugawa chimanga, ndipake kuti anthu amakhala kulimbirana. Koma ife chipani chokhazikika, chipani chimene chikutsogolera ndi munthu wamasomphenya, tikonza izizi pompano mutimva chikukonza kuti tiyende bwanji. Chimene ndikakuwuzeni ali yese wa Congress akufuna kuti DPP abwerere, akufuna chakwera apitirize. A George Chaima yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ati zipolowe zomwe zikuchitikazi zinakhuzidwa ndi akuluakulu azipanizi kamba kadyera. Mavuto amenewa mukati maoni emoza mabwino mupeza kuti ndi mavuto amene akonzedwa ndi atsogoleri osiyanasiyana akuluakulu mzipani zosiyanasiyana zimene akupanga atsogoleri amenewa akufuna kuteteza aphungu amene ali kale m'mipando kuti anthu ena atsopano asalande mipando yawo imene iyi. Mavuto awa ndi ochita kukonza ndipo akukonzedwa mwadala pofuna kuwateteza aphungu amene ali m'mipandoyo. Mukati muonetsetse mavuto amenewo akuchitika kwambiri m'madera mmene muli aphungu kale. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuchititsa zisankho pa 16 Septemba chaka chino. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati lakhazikitsa njira yoti anthu atha kutsimikizira mayina mukaundula wa voti kudzera pa lamya zawo zam'manja. Ndondomekoyi iyamba pa 5 May. Zambiri mu ripoti ili la Florence Mwale. Poyankhula lachitatu mboma la Phalombe pomwe makumana ndi mafumu ndi atsogoleri a mipingo wapampando wa bungweli a Annabel Ntalimanja anati njirayi ithandiza anthu amene sakwanitsa kukafika m'masenta kuti atsimikize mayina awo.
malinga ndi Antalimanja akatsegula ndondomekoyi yomwe ndi aulere anthu amene apeza kuti pa dzina lawo pali vuto lililonse adzayenera kupita ku senta kwawo kuti akakonzetse izi. Na njira imeneyi ndi yapafupi, munthu angotsindikiza *2509# ndi kuyika nambala imene ikupezeka pa chiphaso chovotera. Ndifotokoze kuti njira imeneyi iyamba kapena itsegulidwa pa 5 May. Panopa ndiyo satsegula. Mwina anthu akhoza kuyesera nkono kuti sizikutheka chifukwa chokuti sinatsegulidwe, titsegula pa 5 May. Koma njira imeneyi itakhazikitsa kuti anthu apepukidwe kuti akhoza kutsimikizira ali kunyumba kwawo kungogwiritsa ntchito foni ya m'manja. Atiye Kaledzera omwe anali nawo pa mkumanowu anatsindika zakufunika kwa misonkhano yotere. Ndizabwino kwambiri tikamakumana chonchi ife adindo akumuzi ndi ameki pa mikumano ngati imeneyi nkhani zokhuza chisankho. Ndizabwino kwambiri foti pamakhala maili ya zina amene timaunikisana ngati anthu zinaso ife amene adindo timakhala kumuzi zimene timaziona ndikuzoona kuti mwina mayankho ake tingapitena kuandani ndi akabwera chonchi ngati abwera kumuzi amakhala zina mwayizo azimvera kumwe kuti ndizabwino kwambiri kuti ameki atamakhala chonchi kuti afuta mwezi kumapanga popita kuchisankho wina lesa zakhala taziziwa kuti tikupita kuti. Gawo loyamba la ntchito yotsimikiza mayina mu kaundula wa voti idzayamba pa 13 May ndipo idzatha pa 15 May, pamene gawo lachiwiri lidzayamba pa 21 May ndi kudzatha pa 23 May, ndipo gawo lomaliza lidzayamba pa 29 May ndi kudzatha pa 31 May. Dziko la Tanzania lalengeza kuti lasiya kuchita malonda zakumunda ndi dziko la Malawi. Nduna ya zaulimi mdziko la Tanzania Hussein Bashe ndiyo yalengeza izi. Mu uthenga wake Bashe ati kuyambira lachitatu sabata ino malonda achakudya ndi zakumunda zina ndi dziko la Malawi ndosaloledwa mdzikomo. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Kuchita malonda a zinthu zakumunda pakati pa dziko lino ndi Tanzania tsopano nkosaloledwa. Izi malinga ndi dziko la Tanzania. Nduna yona zaulimi dziko la Tanzanialo Hussein Bashe ndiyo yalengeza izi. Ndunayi yati kuyambira lachitatu ndikosaloledwa kulowesa mdziko la Tanzaniali katundu wokhoza zakudya komanso zinthu zina zakumunda kuchokera ku Malawi. Bashe atinso zakumunda ndi zakudya zina zochokera kuno ku Malawi kupita m'mayiko ena sazizilola kudusa ku Tanzania. Iwo alengezanso kuti boma la Malawi salilolanso kugula chimanga kuchokera mdzikomo chothandizira anthu ovutika ndi njala. Kwa ninatangaza rasmi ni marufuku. Ndafuna ndikudziwiseni kuti kuyambira tsopano sitikulolanso kuti mbewu zosiyanasiyana zochokera dziko la Malawi zizilowa mdziko lino. Sitilolanso kuti katundu osiyanasiyana yemwe amadutsira mdziko lino azidutsa kupita ku Malawi. Posachedwa apa alimi ena anayambanso kugula fetereza mdziko lino, ndipo kuyambira tsopano sitilolanso kuti feterezayo azipita mdziko la Malawi. Ndipo chotsiriza, inu mukudziwa kuti dziko la Malawi lidagula chimanga kuti achepese njala mdzikolo, ndipo kuyambira tsopano sitilolanso kuti chimanga chipite mdziko la Malawi. Koma dziko la Malawi lati sidalandire kalata yokhuza chiletsochi. Patrick Botha amayankhulira unduna wona za malonda komanso mafakitale. Komano tikusatira ndi chidwi zimene zikuzungulira masamba anchizo komanso masamba ena ma media platforms, ndipo pa nthawi yoyenera mudzamva ndithu tikupereka comment. Unduna wona za malonda ndi mafakitale ndi udayambisa nkhani posachedwa apa pamene udalengeza kuti waletsa zinthu zina monga mkaka wa madzi, ufa, mpunga, zipatso komanso zinthu zina kuti zisamaitanitsidwe chokera mayiko ena kufika mdziko muno. Undunawo udalengeza kuti zinthu zokhazo zimene sizimalimidwa kapena kupangidwa mdziko muno ndi zimene zoyenerera kumachoka m'mayiko ena. Koma sabata yatha dziko la Tanzania kudzera mwa Bashe adanena kuti izi zikhuza ochita malonda amene amadalira kutumiza zinthu ngati izi mdziko la Malawi. Koma anthu ena adaloza chala dziko la Malawi ponena kuti ladya mfulumira pochita izi. Monga mlembi wamkulu wa bungwe la Chamber for Small and Medium Enterprises James Chiutsi adanena kuti kudali kofunikira kuti dziko lino lisatenge ndondomeko zoyenerera pakachitidwe ka malonda pakati pa dziko ndi dziko lisadabwere ndi chiletsochi. Chiwerengero cha alendo amene amafika mdziko muno kudzaona zochititsa chidwi
ati chafika pa 1.1 million pa chaka. Izi ndimalingana ndi nduna ya zokopa alendo a Vera Kantukule. Akantukule ati izi zachitika kamba ka ntchito yomema wanthu akunja yomwe boma likuchita. Iwo ati chionetsero chapachaka cha zokopa alendo cha takulandirani ku Malawi chathandiziranso kuti ntchito zokopa alendo zikwere. Atolankhani a zokopa alendo ochokera m'mayiko akunja, nthumwi zochokera m'makampani a zokopa alendo m'mayiko akunja okwana 46 akutenga nawo mbali pa chionetserochi. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera watsekulira chionetserochi lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Izi ndi zina zomwe Chakwera analankhula potsekulira chionetserochi. What you enjoy is ecotourism, traveling around the world in search of opportunities to make money and expand your trade and business. Well, you have also come to the right place, for here in Malawi, we are in hot pursuit of the ATM strategy to offer the world the most enviable opportunities in agriculture, tourism, and mining, and the value addition that goes with all of that, which is manufacturing. I therefore encourage you to learn as much as you can while you're here about the opportunities available in these three sectors. Although, if you haven't already started, then you need to catch up fast, because the nations of the world from the east to the west are already here to claim their stake in what Malawi has to offer. Ndipo lachitatu, Press Trust inapereka ndalama zokwana 9 million kwacha ku nduna wa zokopa alendo kuti zithandizire msonkhano wa zokopa alendo umene uli mkati mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa bungweli a Sosten Gwengwe ndi amene anapereka ndalamazi kwa nduna ya zokopa alendo a Vera Kantukule. Kathe Maulidi akufotokoza. Agwengwe ati ntchito zokopa alendo ndi zofunikira pa chuma cha dziko, ndipo izi ndi zomwe zidawapangitsa kuti athandizepo pa msonkhano waukulu okhudza ntchito zokopa alendo. Kwambiri ngati Fair Press Trust komanso Press Corporation timachiona chofunikira kwambiri kudzaonetsa mtima wathu kuti zimene boma likupanga kulimbikitsa ntchito zokopa alendo, kulimbikitsa ntchito zimene zili mu ATM strategy. Ifenso ngati a private sector ndife okhudzidwa kwambiri kuti zimenezi zichitike, ndipo zimene zithandizire kwambiri kuti chuma chathu chipite patsogolo, ndipo tiziyamba ndifeyo makampani akuno konkuno ku Malawi monga mmene tabwerera ndi Press Trust komanso Press Corporation, kuti pamene boma likuchita zina ndi zina zotukula chuma chino, ifeyo ngati ku private sector sitingangosiyira boma lokha, chifukwa zimene boma likuchita nzothandizanso ife ngati amakampani. Umu ndi momwe nduna yona zokopa alendo a Vera Kantukule analankhulira atalandira thandizoli. Kwa ifeyo tikupanga takulandira expo ya chaka chinocho imene tikuyang'ana kumbuyo kunena kuti tachoka bwanji tayenda bwanji ulendo choka 2017 kufika panopa. Ndiye kwa ifeyo timapanga zochuluka zosiyana-siyana, koma makamaka timayitana alendo amene timatcha kuti ma hosted buyers, timayitana amene makampani amene amagulitsa ma holiday komanso amene amalemba zolemba magazini, ma newspaper ndi zina zotero. Ndife timakhulupirira kuti nzosatheka munthu kugulitsa Malawi kapena kumalemba za Malawi pamene umakamba nkhani yabwino ya Malawi ngati Malawi yesona muone. Ndiye timayitana mwadala mpoaonesa dziko lichoka kuchitipa wenya kwafika kumsanje maka kuti amuone Malawi, aone ma products amene tinawo. Msonkhano waukulu okopa alendo omwe umatchedwa kuti takulandirani Malawi International Tourism Expo ukuyembekezeka kuchitika kuchoka pa 24 mpaka pa 26 April chaka chino ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa TTV. Tikhale tikupitiriranso ndi nkhani zina zambiri mukatha kuonera izi. Tikupitirira ndi nkhani zathu, ndipo boma la Malawi lasayinira mgwirizano wa ngongole za ndalama pafupifupi $30 million zomangira msewu wa Mangochi Makanjira m'boma la Mangochi. Mwa ndalamazi $20 million ikuchokera ku OPEC Fund for International Development, pomwe $9.9 million yachokera ku Kuwait Fund for Arab Economic Development
nduna ya zachuma a Simplex Chithula Banda ndiyo yasaina mgwirizanowu ndi akuluakulu a mabungwe awiriwa. William Kumwembe ali ndi zambiri. Mgwirizanowu ausayinira patangopita sabata zingapo pamene nyumba ya malamulo inavomereza boma kubwereka ndalama zokozera msewu wa Mangochi Makanjira. Ndalamazi zigwira ntchito yokonza ndi kukoza msewu omwe ndi wa makilomita oposa 100 kuchokera pa Mwanjati kufika pa Unga. Poyankhula atasayinira mgwirizanowu, nduna ya zachuma Simplex Chithula Banda anati tsopano ntchito yokoza msewu yayambika. Msewu umenewu ndi msewu waukulu kwambiri ofunika pa chuma cha dziko la Malawi, koma ndimafuna mwina ndingowakumbutsa Malawi kuti msewu umenewu ndi umene anthu akugwiritsira ntchito kwa nthawi yayitali pa nkhani ya ndale. Kugwiritsa ntchito msewu ndalama osapezeka, msewu osapanga. Ife taganiza zoti tiupange msewu umenewu, tapeza ndalama, lero lokha tasayina maagreement awiri. Yonati msewu wa Mangochi Makanjira uthandiza kupititsa patsogolo ntchito za malonda ndi zokopa alendo m'boma la Mangochi. Mudziwa kuti ku Mangochi ku Makanjira kuli anthu amene amachita ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo yawo pa chuma. Mudziwa kuti kumene kuja kunyanja anthu akamayenda ndi nsomba zawo kupita ku mizinda ikuluikulu amafuna msewu. Kumene kujaso anthu amalima akamafuna kutenga zokolola zawo kupita ku misika ikuluikulu m'matawuni afuna msewu. Posachedwa kwapezeka miyala ali kumene kuja akamapanga ntchito zawo za migodi adzafuna msewu wabwino. So msewu uthandizira kunkhani za malonda. Msewu omwewu chifukwa uli mphepete mwa nyanja ya Malawi uthandiziranso ntchito zokopa alendo tourism, kuti anthu amene afuna apite akaone nyanja ya Malawi kudutsira kutsidya kuja adzafuna kuyenda mu msewu umenewu. President wa OPEC Fund Abdulhamid Al Khalifa ati kusayina kwa mgwirizanowu kutanthauza kuzama kwa ubale pakati pa boma la Malawi ndi OPEC Fund. Naye mkulu wa Kuwait Fund Walid Al-Baha anati bungwe lawo lili ndi chidwi chothandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Zina mwa ndalama zomangira msewu zomwe ndi pafupifupi $20 million zichokera ku Saudi Fund for Development, ndipo boma la Malawi likapo ndalama zokwana $20 million. Bungwe la anthu achialubino la APAM lati lalandira malipoti kuti ana awiri achialubino amafuna kuzembetsedwa kumwanza ndi kumulanje sabata yathayi. Malingana ndi APAM, pa ana awiriwa mmodzi ndi wa zaka zitatu ndipo winayo ndi wa chaka chimodzi ndi miyezi 3. Patience Londa ali ndi zambiri. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la APAM Ayang Mohamba anati milanduyi ikutanthauza kuti maufulu a anthu achialubino akuphwanyidwa ndipo zikuonesanso kuti nkhanza kwa anthu achialubino zayambanso pamene dziko lino likuyandikira nyengo yachisankho. Amohamba kenako anapempha apolisi kuti athandize pobweretsa chitetezo cha anthu achialubino. Zimene zikuonesa kunena kuti mphikidwe umene umachitika makamaka opanga abduct anthu achialubino ufuna uziyambiraso. Ife monga apa titaona mchitidwe umenewu tinaona kuti ndichanzeru tidzudzule moyera, tidzudzule komanso kunyazisa mchitidwe woyipa umenewu. Timanena kunena kuti zimenezi zikuonesa kunena kuti makamaka boma mvera mumalibrary service ndi non-government organizations zosiyanasiyana tiwepsera kuteteza moyo wa anthu achialubino m'malawi muno. Ndipo ofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno apita Kalaya anati alandiradi malipoti a izi ndipo anati si zinthu zosangalatsa. Akalaya anati akugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pofuna kuti chitetezo cha anthu achialubino chikhale chokwanira. Poyankhula posachedwa apa pokhazikitsa ntchito yofuna kuthetsa nkhanza kwa ajenda m'boma la Mzimba, mkulu wa apolisi mdziko muno Amelin Yoram anati apolisi akhwimitsa chitetezo pamene nyengo yachisankho yayandikira, ndipo mwa zina anati awunikanso za chitetezo cha anthu achialubino. Nduna ya zaumoyo akhombizeka Ndodo Chiponda yachenjeza eni zipatala kuti aonetsetse kuti akutsatira malamulo a zaumoyo. Akandodo Chiponda ati zipatala zimene sizaboma pafupifupi 60 mwa 100 zilizonse zitha kutsekedwa boma litakhwimitsa malamulo. Wezi Gausi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo umene amakhazikitsa chipatala cha Lilongwe Family Health Clinic mdera la Area 47 mu mzinda wa Lilongwe, Achiponda anena kuti chipatalachi
ndi chapamwamba ndipo zipatala zonse zomwe sizaboma zikuyenera kuti zizikhala ndi mulingo wabwino ovomerezeka ndi boma. Iwo ananena kuti boma ndilokonzeka kugwira ntchito ndi zipatala zimene sizaboma pokhapokha zitasatira ndondomeko zonse zoyenerera zokhala ndi zipatala zomwe sizaboma mdziko muno. Inali pempho chabe kuti enaso private sector akuganza kuti atsegule chipatala nawonso atengere chitsanzo chimene tachiona lero pa chipatala chimenechi cha Lilongwe Health Family Clinic mmene achipangira ndi dongosolo lake atsatira zonse zofunikira. Ili linali pempho kwa azathu amene akuganiza kuti mwina nawonso akhale ndi chipatala m'Malawi muno pofuna kuthandiza ku ntchito ya zaumoyo. Mmodzi mwa akuluakulu a chipatalachi a Andrina Wansambo ananena kuti ntchitoyi anayikonza ndi cholinga chofuna kuthandizira anthu akudera kwawo. Makamaka kliniki iyi ndiyoti ithandize mtundu wa Malawi both akuluakulu ndi ana omwe. Tikupangaso ma laboratory services ndipo titangoyamba kumene mtsogolo tizaonjezezaso even more services kuti tithandizane tigwirane manja ndawo nduna wawo za umoyo kuonesesa kuti aliyense amene akufunika chithandizo alandire chithandizo mofulumira ndi mosavutikira. Chipatala cha Lilongwe Family Health Clinic chikhale chikupereka thandizo la za umoyo losiyanasiyana kwa ana komanso akuluakulu mu mzinda wa Lilongwe. Ripoti limenelo kutifikanso kumapeto kwa nkhani zathu koma tisanasiyane nainso mitu yake. Ziwawa pandale